Diolch yn fawr iawn beth Ieuan am y cyflwyniad caredig yna ac yn dwi'n ddiolchgar iawn hefyd am y gwahoddiad i draddodi'r Darlith. Mae Darlith Goffa a Tudur Jones a Pennar Davies eleni. Mae'n anrydedd o'r mwyaf mewn gwirionedd gael traddodi Darlith sy'n cwffhau dau o Gymru mawr ail hanner yr 20fed ganrif. Dau o weithiodd yn ddiwyd wrth gwrs ac yn aberthol hefyd lles Cymru ac hyrwyddo'r dystiolaeth Gristnogol. A hynny mewn dyddiau digon anodd. Roedd y ddau wrth gwrs yn gadarn i hymrwymiad i Gymru a'r Gymraeg. Y ddau yn ysgolheigion disglair, y ddau yn brifathrawon colegau diwynyddol gyda'r Annibynwyr. Wedi dweud hynny, mae'n wir hefyd fod Tudur Jones a Pennar Davies yn wahanol iawn mewn sawl ffordd. O ran eu cefndir, o ran eu cymeriad, o ran eu credoau. Ond dwi'n gobeithio cytunwch erbyn diwedd y ddarlith hon fod testun y ddarlith sef Ieuan Gwynedd, Arwr Cenedl, yn un priodol ar gyfer darlith i gilydd. Wi am rannu'r sgrin nawr, gan gobeithio fydd popeth yn gweithio yn iawn. So chyned. Na, mae dim yn diwedd yn dweud so. Mae'n flin dy fi am y... Na ni, reit. Wi am ddechrau mewn gwirionedd gyda dyfyniad gan yr athro Wyn James yn... Weithio hwnna'n iawn nawr. Yn ei erthygl ar Ieuan Gwynedd yn y gyfrol Rad y Llyfrau Gleision, olygwyd gan yr athro Rhys Morgan yn 1991, mae'r athro Geraint Jenkins yn adrodd stori drawiadol a dadlennol am Ieuan Gwynedd. Mae dyfyniad yna ar y sgrin i chi. Ac yntau, meddwl Geraint Jenkins, yn colli'r frwydr yn erbyn darfodedigaeth yr ysgyfaint, dychwelodd Ieuan o Lundain a'i gario gan forwr cyhyrog oddi ar long yng Caerdydd. Take that dying man out of my sight, meddyl yw Sais mawreddog, oedd yn sefyll ger pawb. Cododd Ieuan i ben a sibrwd mewn llais trynedig, my friend, I intend to live when you are forgotten. Ac fel y dywed Geraint Jenkins, mae'r hanesyn hwnnw yn dangos awydd mawr Ieuan Gwynedd i sicrhau, meddwl Geraint Jenkins, y bydda ei enw yn parhau i beraroglu wedi iddo fe farw. A fe gawn ni'n atgoffa o hanesyn arall am Ieuan blynyddoedd ynghynt pan oedd yn disgybl mewn ysgol yn Dolgellau. Ysgol oedd yn cael ei gadw gan Roger Edwards yr wyddrig. Un o fydde'n dod yn un o brif arweinwyr y Methodistiaid Calfinaidd maes o law. Ac un oedd fel Ieuan ei hun yn perthyn i do o Gristnogion radicalaidd i hysbryd oedd yn codi yng Nghymru erbyn y 1830au. Nawr, yn yr ysgol honno yn Dolgellau yn dechrau'r 1830au, dyma'r disgybl Ieuan yn Evan Jones fel oedd ynddo, a oedd tua 12 mlwydd oed ar y pryd yn rhoi'r ffug enw Ieuan Gwynedd yn lle i enw bedydd Evan Jones o dan erthygl yr oedd wedi llunio ar gyfer cylchgrawn y disgedydd, mae'n debyg. ITD yw'r unig Ieuan sydd yn Gwynedd, gyfynodd Roger Edwards i'w ddisgybl ifanc. Bwriadau fydd i fod felly oedd i ateb. A hynny'n dangos eto uchelgais Ieuan Gwynedd o oed ifanc iawn i wneud enw iddo hunan, i wneud marc. Ac mae o leia ddau beth ar y cael arall yn ei yblygu hunan yn yr hanesyn hwnnw am Ieuan a'r Sais mawreddog yng Nghaerdydd. A hynny yn digwydd yn eitha buan mewn gwirionedd ar ôl cyhoeddi'r adroddiad drwg enwog ar addysg yng Nghymru. Digwyddiad a lysenwyd wrth gwrs yn frad y Llyfrau Gleision. O falle dylun ni oedi yn y fan yma i egluro fod y disgrifiad Llyfrau Gleision yn cyfeirio at y ffaith fod tair cyfrol yr adroddiad seneddol hwnnw ar addysg o'n wedi rhwymo mewn cloriau glas. Ac roedd yr enw wedyn brad y Llyfrau Gleision yn adleisio'r enw ar roddwyd ar ddigwyddiad ffodlonol, mae'n debyg, o'r 15eg ganrif, sef brad y Cyllell Hirion.
A beth ddigwyddodd fyna oedd fod y brenin Brythonaidd gwrth-eir neu Bendifigion, hynny yw, Hynafiad y Cymru, wedi cael ei gwahodd i fynd i wleddau gyda Hengist. Hengist oedd arweinydd y mewnfudwyr Sacsonaidd. A gwahoddiad i fynd i wleddau gyda fi a'i wir, sef Hynafiad y Saeson felly. A cytundeb oedd y byddai'r ddwy ochr yn dod i'r wledd heb arfer. Ond roedd y cyfan yn ysgrwy ar ran y Sacsoniad. Ac yn ystod y wledd, fe dynodd Hengist a'i wir i cyllell hirio o'i cyddfannau a lladd y ran fwyaf o arweinwyr y Brythoniad. A llwyddo yn sgil hynny o'r esgyn de-ddwyrain Prydain, a pheri i wrth-eirn ffoi i orllewin yr ynys, sef i'r ran honno alw ni erbyn heddi yn Gymru. A gyda llaw, mae Theophilus Evans yn ei gyfrol ar hanes cynnar Prydain, Drych y Prifoesoedd yn 1716, mae e'n honni iddo weld ei lyged ei hun, un o'r cyllell hirion yna. Ond i ddychwelyd at Ieuan Gwynedd, y ddau beth arwydd o cael arall i ni'n gweld yn yr hanesyn hwnnw am ei wrthdrawiad ar Sais Mawreddog yng Nghaerdydd, yw yn gyntaf i iechyd bregus. Fe fi Ieuan yn frau i iechyd erioed. Y medde'r bardd a'r gweinidog gyda'r Annibynwyr, Williams Caledfryn, mewn cyfres o englynion Goffa i Ieuan Gwynedd yn 1852, a chan boen, meddai fe, a chan boen ar erchwyn bedd yn wastad y bu'n eistedd. A phan aned Ieuan ar y 5 o Fedi yn 1820, roedd mor wanllid fel o'n nhw'n tybio mai dim ond am ychydig oriau byddai'n byw. Ac oherwydd hynny, meddai Ieuan ei hun, mwyn cael dodi fy llwch i orwedd y mynwent eglwys y plwy o'r rhole dydd, oherwydd yr awydd i wneud hynny felly, ond fe fydyddiwyd ar ddwyrnod i eni gan Cadwaladr Jones, gweinidog gyda'r Annibynwyr yn Dolgellau a'r Cyffiniau. Cadwaladr Jones yn cael ei adnabod fel yr hen olygydd, a mae fi oedd golygydd cyntaf cylchran y dysgedydd, a hynny rhwng y blynyddoedd 1821 a 1852. Ac wedi iddo fe fyw ar erchwyn bedd ar hyd I fywyd, fe fi farw Ieuan o'r darfodedigaeth, o'r TB felly, yng Nghaerdydd ar y 30 o Chwefror 1852, yn 11 mlwydd oed, yn 31 mlwydd oed, a'i gladdu ym mynwent capel yr Annibynwyr yn y Gros Wen, sef rhwng Nantgarw a Chaerffili. Mynwent sydd wedi llysenwi yn Pennar Annibynwyr, Pennar wrth gwrs yn gwirio'r claddfa'r patriarchiad, yn cael ei alw hefyd yn Abati Westminster Cymru ar gyfrif yr holl enwogion y gladdwyd yna, gan gynnwys Caledfryn ei hun, yn ogystal â Ieuan Gwynedd. Caledfryn yn cael ei gladdu yno yn 1869. Beth arall am y stori honno am Ieuan a'r Sais Mawreddog yw bod yr wrthdarw rhwng Ieuan a'r Sais hunan bwysig hwnnw. Mae hynny'n rhyw fath o arwyddlyn, rhyw fath o symbol o'i wrthdarw fe yn erbyn y sefydliad Saesnig imperialaeth. Oherwydd gweithio I wendid corfforol, y gwendid mae oedd yn dioddau gydol I oes, roedd Ieuan yn brwydro mewn gwirionedd eto ar hyd I oes yn hynod egniol dros Gymru a'r Gymraeg a thros gyfiawnder cymdeithasol. Ac ni'n gweld hynny'n arbennig wrth gwrs yn ei ymgyrchu tair yn erbyn ein syniadau'r llyfrau gleision a'i hymosodiadau y Cymru, ac yn enwedig ei hymosodiadau ar grefydd angydffurfiol y Cymru ac ar moesau merched Cymru. Yr ymgyrchu diwyd yma a enillodd Ieuan yr enw o fod yn ben amddiffynwr y Cymru ac yn amddiffynydd merched Cymru. A thrwy ddau beth hynny yn enwedig, hynny yw I wendid corfforol a'r ffaith wedi marw mor ifanc ar y naill llaw, ac wedyn I frwydr egniol diflino dros Gymru a dros gyfiawnder ar y llaw arall. Trwy y ddau beth yna mewn gwirionedd, hynny yw I ymgyrchu egniol yng nghanol I wendid, fe ddath Ieuan Gwynedd yn eilyn Cenedl, neu y defnyddio enw Caledfryn arno yn wron. Meddai Caledfryn yn ei englynion Goffa I Ieuan, I wlad, I genedl a iaith, a garau y gwron yn berffaith.
A phrawf o'i safle yn olwg I gyd Gymru yw'r ffaith bod y ffyrdd at fynwent y Groes Wen yn ddi gan 5,000 o alarwyr ar ddydd angladd Ieuan Gwynedd. Wel, fe a'i dati yn ddim droi wedyn I agor cronfa mwyn codi cof golofn I Ieuan y mynwent y Gros Wen. A fe wneud y pel arbennig a wy'n dyfynnu I ferched Cymru gyfrannu at gael cof golofn ar fedd I hamddi ffynwr. A fe welwyd wedyn Pererin-dota cyson at I fedd. Mae John Thomas Lerpwl yn hanes Eglwysi Annibynnol Cymru yn 1871 yn gallu dweud nad oes odyd enw yng Nghymru yn fwy adnabyddus nag enw Ieuan Gwynedd. A fe gafwyd hwb i'w goffadwriaeth pan gyhoeddwyd cofiant swmpus iddo yn 1876 gan Robert Oliver Rees Dolgellau. Ar un adeg ar cofiant fe gyhoeddwyd gweithiau barddonol Ieuan Gwynedd yn 240 o dudalennau, a'i weithiau rhyddiaethol yn 208 o dudalennau. Felly, hynny yw, tynnu am 450 o dudalennau o'i waith, cynnyrch llenyddol sylweddol iawn, gan yn enwedig o gofio bod e'n gynnyrch gan rhywun gwan I iechyd, y fe farw yn 31 mlwydd oed. Wel, fe gafwyd hwb pellach i'w goffadwriaeth tua diwedd y 14eg ganrif ar 15 yn hyd-destun yr adfywiad cenedlaethol gysylltwn a mudiad Cymru fydd. A fe weithiodd un o arweinwyr amlycan mudiad hwnnw, sef yr hanesydd Owen Edwards, yn galed iawn I hyrwyddo'r cof am arwyr Cymreig y gorffennol. Ac mae'n arwydd y cael mae un o'r 12 catre y cawn ysgrifau arnynt yn ei gyfrol hynod boblogaidd cartrefi Cymru yn 1896 yw Bryn Tynoriad, ma'n geni Ieuan Gwynedd. Ac fe gafodd Owen Edwards groeso cynnes yn Bryn Tynoriad gan wraig y tŷ. Meddai amdani hi, gwraig garedig siaradus a doniol dros ben, gan ychwanegu Annibynwyr byd siŵr. Wel, mae tamed o'r ysgrifn gan Wyn Edwards ar y sgrin I chi'n hyd â llun o rai o fenywod capel Ebeneser Caerdydd oedd wedi Pererin-dota I fydd Ieuan Gwynedd yn y Gros Wen yn 1904. Ac mae'r ysgrif yma gan Wyn Edwards, mae'n llawn disgrifiadau moethus romantaidd o brydferthwch byd natur yn ardal fagwraeth Ieuan, yn gymysg am o lawdau I Ieuan a'i gyfraniad. Ac yn yr ysgrif fe welwn Owen Edwards yn pwysleisio dylanwad Ieuan Gwynedd ar feddwl Cymru. Wrth iddo, meddai OM, roi iddi sylfaen o wladgarwch goleuedig. A fe welwn Owen Edwards hefyd yn tanlinellu pwysigrwydd yr oedd Ieuan yn ei osod ar adfer y cof am hanes Cymru. Yr oedd ymryd Ieuan gyhoeddi llyfr ar hanes Cymru. Fel y gwnaeth Owen Edwards I hunan maes o law wrth gwrs. A nid dyna unig gyfraniad Owen Edwards at goffadwriaeth Ieuan Gwynedd, oherwydd fe gwelwn yn 1900 er enghraifft yn cyhoeddi gyfrol yn dwyn y teitl Bywyd Ieuan Gwynedd ganddo ef I hun. Wel, fe gafwyd hwb pellach eto I goffadwriaeth Ieuan Gwynedd tua 1920 adeg canmlwyddiant I eni. Ac enghraifft fach o hynny yw bod I enw wedi rhoi ar fachgen. Gafodd I eni yn fab I lowr ac I nyrs yng Nghymronda yn y flwyddyn honno 1920, sef Ieuan Gwynedd Jones. Ieuan Gwynedd, wrth gwrs, Jones yn dod maes o law yn un o'n prif awdurdodau ar hanes Cymru yn oes Victoria, sef union gyfnod bywyd Ieuan Gwynedd. Ond y sywaith oherwydd yr amnesia sydd wedi cydio'n gynyddol yng nghof ein cenedl I erbyn hyn, yn enwedig ynghylch I hetifeddiaeth Gristnogol, anghofrwydd wrth gwrs y gweithio Tudur Jones a Pennar Davies i'ch dau yn mor galed I wrthweithio. A hefyd oherwydd y diffyg a phwysol addysgu hanes Cymru, hyd yn oed yn ein hysgolion cyfrwng Cymraeg. Fe aeth 200 mlwyddiant gen I Ieuan Gwynedd heibio yn 2020 yn eitha disylw mewn gwirionedd. A diffyg sylw hwnnw wrth gwrs yn cael ei weithygu'n sylweddol gan y ffaith bod 200 mlwyddiant I eni yn cydaro a
ar ymweliad y pandemig hynny. Wel, cyn mynd ymellach, gadewch i ni atgoffa'n hunan o brif gamau gyrfa Ieuan Gwynedd, ond cyn wneud hynny, gair sydyn am ei bryd ei wedd. Bydd wedi di fod yn llafn llwydaidd tua 2 lath o daldra, yn un llym i wedd, y maen i fysedd, ganddo ben bychan, gwallt du, talcen a bwch gernau uchel, gen benderfynol, ac, a wy'n dyfynnu, llyged gleision miniog yn trydanu gorff fel ser. Wel, fe ganed yn hyddyn Bryn Tynoriad ger hyd y maen rhwng Dolgellau a'r Bala ar y 5 o Fedi 1820 yn fab i Ieuan a Catherine Jones. Roedden ni'n 5 o blant, ond bu farw 3 ohonynt yn fabanod bach, a dim ond Ieuan, yn Ieuan, i enw bedydd, felly, yr ieng ohonyn nhw, a'i frawd hun John a dyfodd i fod yn oedolion. Roedd y teulu'n addoli gyda'r Annibynwyr, i'w fam gael ei magu ymhlith y Methodistiaid Calfinaidd yn y Bala pan oedd hi'n ifanc. Am ei bod fel teulu nawr yn methu dioddau a wy'n dyfynnu eto gwingo o dan sawl y meistr tir. Fe symudodd y teulu i'r tŷ croes, y bwthyn bach rhyw 2 milltir i'r dwyrain o Ddolgellau, pan oedd Ieuan yn ei eiriau hun yn flwydd ag 8 mis oed, felly yn 1822, bod llawer o'r llyfrau yn dweud 1824. Ac mae adfeilion y bwthyn hwnnw i'w gweld hyd heddiw wrth ochr yr hewl sy'n arwain i lawr o'r brithdir i'r ffordd fawr rhwng Dolgellau a'r Bala. Mi'n siŵr bod llawer ohonoch chi wedi mynd ar hyd y ffordd yna o drwy gilydd felly ynddo. Wel, gwehydd a llyfurwr amaethyddol oedd tad Ieuan, ond Catherine ei fam oedd y cymeriad cryfa o'r 2 o bellffordd. Roedd yn fenyw alluog a phenderfynol, ac yn wahanol i'w gŵr yn rhoi pris mawr ar addysg. Nawr, addysg ffurfiol, digon ysbeidiol gafodd Ieuan Gwynedd oherwydd problemau iechyd, a derbyniodd dipyn o'i addysg gatre gan ei fam. Roedd yn fachgen galluog, chanddo gof da, a chyn cyrraedd 5 mlwydd oed medrai ddarllen y Beibl. Dechreuodd ymddiddori mewn barddoni a llynydda pan oedd tua 10 mlwydd oed, yn enwedig trwy gysylltiad â Chymdeithas Cymreigyddion Dolgellau. A wir, fe ymddangosodd 3 phennill ganddo, gyfansoddodd pan oedd yn 11 mlwydd oed yn y dysgedydd yn Chwefror 1832. Nid o dan ei enw ei hunan, ond dan yr enw hogyn o'r brithdir. A dyna tro cyntaf i'w waith yn ddangos mewn print. Ieuan ddweud am y penillion yn nes ymlaen i fywyd, a wy'n dyfynnu fe i bod nhw'n ddigon hyllion i ddychrynnu crocodiles. Ac wedyn erbyn 1836, yn erbyn hynny yn 15 mlwydd oed, roedd wedi dechrau cystadlu mewn eisteddfodau, a cystadlu fi yn frwd ar hyd i fywyd wedyn mewn eisteddfodau. Ar ôl cyfnod byr yn was i fanciwr yn Dolgellau, fe fi'n athro ysgol mewn amryw lefydd o 1836 ymlaen, ac yn gynnwys cyfnod yng Ngogledd Sir Drefaldwyn a hefyd ym Mangor. Nawr, yn ei gysylltiadau yn arbennig ac Cymreigyddion Dolgellau, roedd Ieuan wedi mynd yn hoff nid yn unig o gyfeillach beirdd Dolgellau, ond hefyd roedd yn rhy hoff o'r ddiod gadarn. Nawr, dyma'r cyfnod y dechreuodd y mudiad dirwest o ddifri yng Nghymru. Ac yn 1837 fe brofodd Ieuan droedigaeth Gristnogol, a hynny'n peri nid yn unig newid sylfaenol o ran ei brofiad a'i ymlyniad ysbrydol, ond i droi hefyd yn ddirwestwr pibir weddill i fywyd. Canlyniad arall i droedigaeth oedd iddo ddechrau pregethu, ac yn 1839 fe aeth i ysgol ragbaratrool yn Marton yn swydd ymwythig, yn weddol agos i'r ffin a Chymru tua 7 milltir i'r Dwyrain o'r Trallwng, a gyda golwg felly ar fynd i'r Gweinidogaeth. A'r un oedd yn cadw'r ysgol honno oedd gweinidog annibynnol o'r enw John Jones, un o landdeisant yn Sir Fôn yn wreiddiol. Ond bu farw yn niwedd 1840 a fenwyd i Ieuan
mai dim ond 20 mlwydd oed oedd fe fynwyd i Ieuan gymryd gofal bugeilio dros gynulleidfaoedd i athro. Ac fe arhosodd felly yn Martin wel, tynion flwyddyn falle, nes mynd yn mis Medi 1841 yn fyfyriwr i goleg yr Annibynwyr yn Aberhonddu. Coleg y bu Pennar Davies, wrth gwrs, yn ddarlithydd ynddo ac yn bennaeth arno ychydig dros ganrif yn ddiweddarach. Yn dilyn i gyfnod yn y coleg yn Aberhonddu, aeth yn 1845 yn weinidog i eglwys Saron yr Annibynwyr yn Rhedegr yn Sir Fynwy. Nawr, rydych chi gofio bod yr ardal ddiwydiannol yna, ardal Blaenau'r Cymoedd, o Lunydd draw at y Fenni, roedd yr ardal hon yn fwrlwm o weithgarwch diwylliannol a chryfyddol Cymraeg yn y cyfnod y bu Ieuan yno, felly ynde. A roedd Saron Rhedegr yn eglwys gref, roedd tua 700 o bobl yn mynychu'r oedfaon adeg cyfrifiad 1851. Ond yn fuan mewn gwirionedd ar ôl iddo fe gyrraedd Rhedegr erbyn Gaea 1846, roedd iechyd Ieuan wedi pallu yn ddifrifol. Roedd wedi priodi Catherine Kate Sankey o Martin wedi iddo fe symud i fod yn weinidog i Rhedegr yn 1845. A hanes trist sydd wedyn yde, oherwydd collwyd ei hunig blentyn yn faban bach yn Hydref 1846, a bu'r fam hithau farw yn Ebrill 1847. Ac yna erbyn diwedd 1847, ymddiswyddodd Ieuan o fod yn weinidog ar Saron Rhedegr am resymau iechyd. A symud wedyn i hinsawdd well gynhesach Caerdydd ym mis Mawrth 1848 i olygu papur newydd y Principality. A golygydd fi Ieuan o ran ei waith benyddiol yn weddill i fywyd byr. Digon byr hoedlog i'r cyfnodau ddiliodd ar y gwahanol goeddiadau bu'n ei golygu nhw, a hynny'n benna oherwydd cyflwr iechyd. Ond gwleidyddol a chryfyddol oedd y rheswm dros i olygu'r Principality ar ôl 6 mis yn unig. A hynny'n dilyn anghydfod rhyngddo a pherchenog y papur di Tudur Evans. A oedd yn gefnogwr brwd y diwylliant Cymraeg, roedd e'n geidwadol i wleidyddiaeth ac yn Anglican o ran ei grefydd. Ac yn Hydref 1848, dyma Ieuan yn symud i Lundain i olygu papur newydd The Standard of Freedom ar gais y cyhoeddwr John Castle. Ac roedd yr ymgylchiadau nawr yn golygu'r papur hwnnw yn fwy cydnaws y lawer ac argwyddiadau gwleidyddol a chryfyddol Ieuan. Roedd John Castle y cyhoeddwr yn ddiwygiwr cymdeithasol, roedd yn ddirwestwr brwd ac yn ffyrnig hefyd yn erbyn peithwasiaeth fel Ieuan ei hun. Cwmni John Castle a gyhoeddodd yn 1853 y cyfieithiad Cymraeg o'r nofel Americanaidd hynod ddylanwadol yn yr ymgyrch yn erbyn peithwasiaeth, sef Uncle Tom's Cabin gan Harriet Beecher Stowe, rhywun gyda llaw sy'n ei greiddiau yn Llanddewi brefi. Ond aeth iechyd Ieuan yn drech nag ef eto nawr yn Llundain, a dychwelodd mewn gwendid mawr i Gaerdydd yn Awst 1849. Erbyn hynny roedd wedi priodi eto yn Rhagfyr 1848, wedi priodi a Rachel Lewis o Dredwstan ger Talgarth yn Sir Frycheiniog, a fe fi hun gefn aruthrol y weddill i fywyd byr. Wedi iddo ddychwelyd i Gaerdydd, ei wendid mawr oedd yn golygu fod yn gorfod treulio llawer i amser yn y gwely. I ni'n gweld Ieuan nawr yn ymroi hyd eithaf i allu i waith golygyddol, gweithau wendid, felly, i waith golygyddol ac i ysgrifennu i'r wasg. Ac yn arbennig i'r gwaith o olygu 2 gylchgrawn newydd, sef y Gymraes, y cylchgrawn cyntaf yn y Gymraeg ar gyfer menywod yn benodol, ynghyd â chylchgrawn chwarterol, nid anhebyg i'r traethodydd o'r enw yr adolygydd. Ni fi yn naill na llall yn llwyddiant ariannol y sywaith, a fe drosglwyddwyd y 2 gylchgrawn i ofal gyhoeddwr yn Llanelli, sef y gweinidog annibynnol radicalaidd hwnnw
Davies y cynhyrfwr, Gweinidog Capel Ars. Ac yr oedd yn wir yn fwriad I Ieuan Gwynedd symud I Lanelli barhau ei waith golygyddol yn y fan honno. Ond hynny yw yn cydweithio a Davies felly. Ond bu farw yng Nghaerdydd yn Chwefror 1852 yn gyntaf, ond yn 31 mlwydd oed. Wel, pan drow nawr wrth I fywyd at I waith, I ni'n gweld gwaith Ieuan Gwynedd drwy I fywyd yn troi o gwmpas geiriau llafar a geiriau ysgrifenedig. Doedd e ddim yn ddigon cryf I wneud gwaith corfforol, ac fydd yn gosod I gyfnod byr yn was i'r Ariannwr yn ôl gellau, mae 3 geiriau ac nid 3 ffigurau oedd I gryfder. A 3 geiriau wedyn fi I hanes byth wedyn. A hynny mewn ffyrdd amlochrog iawn. Fi'n athro ysgol, yn bregethwr, yn areithiwr, yn darlithydd, yn fardd, yn awdurdyddiaeth ac yn olygydd. Ac I wendid corfforol mawr, roedd yn rhyfeddol o egnïol o ran I feddwl ei ysbryd. Roedd yn hynod weithgar a chynhyrchiol ar lafar ac mewn print, a fel wedi awgrymu barod yn gystadleuaeth eisteddfodol brwd iawn ar ben y cyfan. Fel bardd, roedd yn amrywiol iawn I gynnyrch. Roedd yn sgrennu yn y mesurau caeth a'r mesurau rhydd, sgrennu awdle a phryddestau, sgrennu englynion a thelenegion, marnadau ac yn y blaen, ac ar rychwant eang o bynciau. Llawer ohonyn nhw ar destunau crefyddol, moesol a chymdeithasol, fel I bryddestau fe am yr atgyfodiad yn enghraifft, neu I awdl ar heddwch, neu I gerddi dirwestol. A fi allwn dweud mewn gwirionedd, a bod yn angaredig felly, I fod wedi ysgrifennu gormod. Ac bod rhai darnau digon trawiadol wrth I enw fe, byddai hyd yn oed y darnau hynny yn fynych ar ei hennill o'i cwtogi. Dwi ddim yn annisgwyl falle rhywun a fi'n treulio I fywyd ar erchwyn bedd, fod tipyn o sôn ar farwolaeth yng ngherddi Ieuan a chyfartaledd uchel ohonyn nhw yn farnadau. A mae tinc romantaidd yn rhedeg trwy lawer o'i farddoniaeth, a'r cywair yn aml yn ddigon sentimental neu deimladwy. Ond mae'n werth I ni gofio rhybydd y diweddar E.G. Milward, sef na ddylid cyfystyru sentimentalrwydd neu deimladrwydd barddoniaeth oes Victoria ac aniffiantrwydd fel I ni'n tueddu I wneud. Ac dylen ni atgoffa'n hunan, meddai Teddy Milward, bob amser fod reider bywyd a thlodi yn gymaint o fwy ormes ar bobl oes Victoria ac ydyw I bobl ein hoes ni yn ein gwlad ni felly heddi. Chi'n meddwl am datblygiadau gwyddonol ymwyddygol ac yn y blaen y wladwriaeth les ac ati. Fel y dywed Teddy Milward gan I ddyfynu, roedd myfyrio, meddai fe, ar sefyllfa adfydus pobl ddiemgeledd yn enyn teimladau dwys a chydymdeimlad tyner yn y beirdd Victoraidd, gan gynnwys, wrth gwrs, Ieuan Gwynedd I hun. Yn ei ysgrifeniadau'r rhyddiaeth wedyn, ymhlith y pynciau sy'n cael I sylw, mae dirwest, fel fyddwch chi'n disgwyl, natur enwadaeth wedyn ac undeb eglwysig, safle a dylanwad menywod, y dadleuon o blaid y mesurau'r rhydd yn ytrach na rai caeth ym myd barddoniaeth ac roedd Ieuan yn tueddu o blaid y mesurau'r rhydd bod yn gallu cyngeneddu'n iawn. Heddwch cydwadol wedyn yn cael sylw ganddo fe, gwladgarwch wrth gwrs, a pherthynas o wladwriaeth ei deiliad. A Ieuan yn dadlau'n gryf fod y llywodraeth wedi bwriadu mwyn y bobl, ac nid y bobl mwyn y llywodraeth. Ac I ni weld e'n condemnio imperialaeth a sais addoliaeth fel mae'n ei galw, mae ganddo ysgrif gyfan ar y testun yna. A cryn drafod wrth gwrs ganddo fe ar bynciau yn ymwneud ag addysg. Roedd yn dair o blaid yr egwyddor o addysg wirfoddol ac yn frwd yn erbyn ymyrraeth y wladwriaeth y myd addysg. Rhywbeth oedd yn mynd wrth gwrs ar gynnydd ardd y cael yn y cyfnod Ieuan ac yn destun brwd ac angytuno brwd yn ei ddyddiau fe a ddyle bobl fod yn derbyn arian y llywodraeth I gynnal ysgolion ac yn y blaen.
Ieuan yn dair yn erbyn hynny. Hynny yw, mae cyfrifoldeb teuluoedd ac eglwysu oedd addysg i fod. Ac yn meddwl fe, gadael i'r sarf swyno'r aderyn diniwed, bydde gadael i'r llywodraeth dalu am addysg, meddwl fe. Oherwydd ni fydde'r llywodraeth yn bodloni'n unig ar ddysgu pobl i ddarllen, ond yn mynnu hefyd meddai benodi pa beth a ddarllenir gan y bobl. A fe ddadleuai yn gryf hefyd o blaid addysg i ferched, ac yn tyrannu, fel y gwelwn ni, maes o law yn erbyn y llyfrau gleision a'i hymosodiadau a'i hensyniadau. Fel awdur rhyddiaeth, mae Ieuan yn gallu fynegu hun yn effeithiol ac yn ddigon cofiadwy. Mae'n defnyddio rethreg mewn ffordd eitha celfydd mwyn creu cyffro ac emosiwn ac mwyn bwrw i neges adre. Ac eto, fel yn achos ei barddoniaeth, un chwaith ni heddi yn bendant, fe fydde'n aml ar ei ennill o fod yn fwy cynnyr. Yr hyn sy'n drawiadol am gorpws i ysgrifeniadau, wrth gwrs, yw maint y corpws yna. A hefyd ei fedrwydd i gynnyrch, yn enwedig o gofio i oedran. Fel y dywedodd John Thomas Lerpwl, gwnaeth Ieuan, meddwl fe, gwnaeth waith oes hir mewn tymor byr. A'r peth arall sy'n drawiadol am waith Ieuan yw'r cywair ymgyrchol sydd i'r cyfan. Roedd yn ysgrifennu'n ddiflewyn o dafod a gwneud defnydd effeithiol iawn o ddychan ac o ymedroddi bachog ar gydgar. Roedd yna rhywbeth llym a miniog yn perthyn iddo fe fel cymeriad, a mae hynny'n cael ei adlewyrchu yn ei waith. Hynny yw, roedd yn amlwg o ddarllen ei waith, roedd yn amlwg yn rhywun oedd ar dan dros ei argwyddiadau. A dyna, falle, yw'r gair mwyaf priodol i ddisgrifio Ieuan Gwynedd, sef y gair ymgyrchydd. Ond beth oedd yn gyrru'r ymgyrchydd hwn yn ei flaen, hynny mewn ffordd mor dair ac egniol y fyntau mor wan i iechyd? Wel, yr ysgogiad cyntaf a'r ysgogiad Pennar, wrth gwrs, oedd ei ffydd Gristnogol. Dyna oedd yn waelodol i'r cyfan, ac roedd dylanwad i fam a Beibl i fam yn allweddol yn hynny o beth. Fel i ni'n gweld yn glir, yn ei ddarn rhyddiaeth mwyaf adnabyddus, sef i ysgrif fy mam. A meddai Ieuan ym mharagraff agoriadol yr ysgrif honno, hanes y fam i raddau newydd ydyw hanes y plentyn. A dadleuem yn ysgrif arall mae, a wy'n dyfynnu eto, angen Cymru a'r byd yw merched a mamau diallgar a diwiol. Nawr, fel wedi nodi eisoes, roedd mam Ieuan, Catherine Jones, yn gymeriad cadarn a phenderfynol, fel Ieuan yn wir ar ei hôl. Magwriaeth dlawd a gafodd Catherine yn Nyffiniau'r Bala, heb lawer o addysg ffurfiol, ac ar un wedd bywyd slawd a dystad o fi bywyd ar ei hyd. Ond roedd yn amlwg yn fenyw alluog, ac yn un bendant i barn a chrif i argyddiadau. Enghraifft, roedd hi'n gadarn iawn i daliadau Calfinaidd, wedi magu yn yr hen gapel gyda'r Annibynwyr yn Llanuwchllyn yng nghyfnod George Lewis, ac yn y terfysg a gododd yn yr hen gapel yn Llanuwchllyn, ochrau'n ddiwyro gyda'r hen bobl, yn hytrach na gyda Michael Jones a'i system newydd. Michael Jones tad, Michael D. Jones o wladfa, wrth gwrs. Ac fe yw'r ysynau Ieuan yn fawr iawn at y terfys hwnnw ei ganlyniadau. Yn nodi'n ofidus mewn gwirionedd, yr effaith andwyol a gafodd y terfysg Llanuwchllyn ar ei fam. Ni sgallaf, meddai Ieuan, lain ac ystyried rhwygiadau gwysig yn felltithion crefyddwyr, crebachant yn neidiau dynion. Bod tad Ieuan yn ddibris o addysg ac yn awyddus i'w fechgyn bydd allan i ennill i tamed ar y cyfle cyntaf, roddai Catherine bwys mawr ar addysg, gan fyny sicrhau'r addysg orau posib i'w meibion. Ac yn ni'n gweld hynny'n cael ei ymlygu yn ogystal â magwraeth dlawd Catherine, a'i chymeriad cryf, a'i dylanwad mawr ar ei theulu, yn yr rhan enwog honno o ysgrif Ieuan am ei fam, sy'n sôn am
lle canolog ar yr aelwyd y roddwyd i'r Beibl coch, y Beibl mae gafodd Catherine gan Thomas Charles yn y Bala. Beibl sy'n bellach yn y llaw yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Chi'n gweld ar y sgrin yn y dyfyniad o rhan o'r darn yna o'r ysgrif lle mae Ieuan yn sôn am y ffordd yr oedd i mam dim ond yn ennill ychydig bach o arian, fel bod i ddim yn gallu talu am Feibl ar unwaith, ond bod i wedi cael Thomas Charles i gytunodd i dalu am y Beibl dros gyfnod felly, ynddo fe. A dyna'r unig ffordd oedd hi'n gallu fforddio cael Beibl oedd Caredigrwydd Thomas Charles yn rhoi cafodd goel gan Mr Charles am 3 mis, medde Ieuan. Ac yn gwisgo'r Beibl yna wedyn, yn parchu'r Beibl yn fawr, medde Ieuan, ac yn ei wisgo fe mewn brethyn coch, a dyna pam mae y Beibl coch oedd yr enw ar y Beibl yna. Ac i chi'n gweld enghraifft fan hyn nawr o parhad nawr o dyfyniad yma o sgrif Ieuan sydd yn manylu ar ddylanwad y Beibl coch ar y teulu. A chi'n gweld gallu Ieuan nawr i sgwennu'n rethregol pwerus yn yr ail adrodd yma ar y gair darllenodd. Darllenodd y mam ef i geinio weithiau drosodd, darllenodd ef gannoedd y weithiau yn y weddi deuluoedd, darllenodd ef i phlant, darllenodd ef wrth ei cyryddu ac wrth ei casuro ac wrth ei cynghori, darllenodd ef drwy ei bywyd a darllenodd ef hyd angau, ef oedd brenin y llyfrau ac o'i flaen ef yr ymgrymau y plant gyda gwylder a pharchedig ofn. A mae Ieuan wrth gwrs yn tanlinellu fan hyn pwysigrwydd mawr y Beibl i Catherine ei hunan wrth gwrs, ond ar yr aelwyd hefyd yn ddefosiynol ac yn addysgiadol. Gymaint felly y gallai Ieuan ddweud amdano ef ei frawd yn y paragraff ola yna sydd ar y sgrin i chi. Byddai beth bynnag ydyn ni i'n teuluoedd i'r byd ac i'r eglwys. Yr ydym felly i raddau heleth drwy y Beibl coch fy mam a charedigrwydd tynnu'r galon Thomas Charles o'r Bala. Wel, i Gristnogaeth yn ei yrru fe yn ei flaen felly, ynddo fe. Yr ail beth oedd yn gyrru Ieuan yn ei flaen oedd ei wladgarwch. Fel wi wedi nodi'n barod neu awgrymu'n barod, roedd Ieuan yn caru Cymru a'r Gymraeg yn angerddol, yn danbaid felly. Byddai'n annog ddefnyddio'r Gymraeg yn cyfrwng addysg, yn annog famau Cymru i drosglwyddo'r Gymraeg i'w plant, yn annog pobl Cymru wedyn i fod yn falch o'i hanes a'i hatifeddiaeth llenyddol yn arbennig ynddo. A dyma un hanesyn digon dirdynol mewn gwirionedd sy'n pwysleisio i ymrwymiad Ieuan nawr wrth bobl Cymru ac wrth ei lles. Am 2:00 fore dydd Llun, y 30 o Chwefror 1852, sef diwrnod i farw, dyma Ieuan yn gofyn i'r meddyg, Doctor, can't you postpone matters? Hynny yw, oedi fy marwolaeth, ynddo? Can't you postpone matters for a few hours? I've got something to do for my people, hynny yw, ar gyfer pobl Cymru. Ond mi rhaid i'r feddyg i ateb yn ei dagre, no, my boy, you are now dying. Wel, i Gristnogaeth, i wladgarwch, a trydydd cynhylliad mawr oedd awydd mawr Ieuan i hyrwyddo cyfiawnder cymdeithasol, roedd yn ddiwygiwr cymdeithasol hybur iawn. Fe frwydrau ar hyd i oes dros y gwir, a dros y gwan a'r gothrymedig, a defnyddio'r wasg yn helaeth ac yn rymus i'r diben hwnnw. Fel y dywed ef ei hun mewn englyn a enillodd bobr iddo fe yn y Steddfod Cymrodorion Merthyr yn 1849, dan feirniadaeth i gyfaill Eben Fardd. Englyn am yr argraffas, peiriant yw'r wasg, sy'n peri gwir addysg, gwareiddiad, goleuni. Drwy nawdd ein deiar ni i ryddid sy'n ymroddi. Fel fyddwch chi'n disgwyl fe frwydrau Ieuan yn gryf yn erbyn y ddiod gadarn a'i effeithio newidiol ar aelwydydd ac ar gymdeithas yn gyffredinol. Roedd yn gryf wedyn o blaid masnach rydd
o safbwynt sicrhau prysoedd gorau i'r trodion felly. Yndyfe? Hynny yw, roedd e'n gwrthwynebydd cryf i'r deddfa id. Y deddfa id, mae oedd yn cadw pris bwyd yn uchel trwy rwystro mewn forio grawn rhad. Fe ddadleuai wedyn yn gryf o blaid heddwch. Enghraifft, yn ei bapur The Standard of Freedom. Papur oedd chylchrediad o 7,000 o gopïau bob wythnos. Mae Ieuan yn dweud, war is the interest of the great European oligarchy. Peace is the interest of the people of Europe. Ac fe ymgyrchai hefyd o blaid ymodau gwell i'r gweithwyr. Hynny yw, cael byddondau cyhoeddus ar eu cyfer nhw enghraifft. A mae cerdd olaf Ieuan aluniodd dridiau cyn i farw, yn un sydd yn pleidio cyfiawnder i'r glowyr. Roedd y gerdd yma wedi ei phatrymu ar gan protest Thomas Hood, The Song of the Shirt. Thomas Hood yn cyhoeddi'r gerdd yna yn 1843, rhyw tynion 10 mlynedd ynghynt. Ond fel y gwelwch chi o'r tymeidiau wedi rhoi ar y sgrin, mae pob pennill gan, roedd Thomas Hood yn ei gan yn ailadrodd y gair stitch, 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 a work, work, work. Hynny yw, The Song of the Shirt oedd ei gan Am lo mae Ieuan yn sgwennu, ac mae'r stitch, stitch, stitch nawr yn cael ei ddisodli yng nghan Ieuan gan glo, glo, glo ar ddechrau ac ar ganol pob pennill. Gyda fyny dim ond chydig linellau o'r gan yna. Dwi'n eisiau cael gweld yr hyn mae e'n ei bwysleisio. Hynny yw, can yn angenau glowr yw'r gan. Glo, glo, glo sy'n gwyw o'n ryddiau i. Ond air ychysir ddwg y glo yn heleth iawn i chi. A hwn nes ymlaen wedyn glo, glo, glo. Fel pe na bawn yn frawd. Hynny yw, fel pe na fair glowr felly yn frawd i'r bobl uwch yn y gymdeithas oedd yn elwar yna fe. Glo, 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 fel pe na bawn yn frawd. Ac eto'r diw a'ch creodd chi yw tad y glowr tlawd. Rwy'n yn cael ei atgoffa fyna gyda llawer. Mae rhywun fel, wel, rai o feirdd oedd yn sgwennu yn erbyn ceithwasiaeth yn rhaid rhywbeth yn debyg yn rhoi cerddi yn ngenau ceithweision ac yn dweud i ni'n frodyr, i ni wedi cael ein creu gan Dduw hefyd, triniwch ni fel brodyr. Yr un ergyd gan Ieuan fyna. Wel, mae'r 3 chymelliad mawr yna i Gristnogaeth, i gynwygdod a chyfiawnder cymdeithasol. Maen nhw'n dod ynghyd ym mrwydr enwoca Ieuan Gwynedd, sef i ymgyrch yn erbyn y droddiad Comisiynydd Addysg 1847, y llyfrau gleision, drwg enwog na fel wedes i, a'i rhagfarnau nhw a'i hen syniadau. Roedd Cymru yn wlad wledig a thawel ar ymylon y deyrnas. Fe gafodd y Gymraeg ei diwylliant lonydd cymharol gan yr awdurdodau. Lle quaint oedd Cymru, lle romantaidd, yn llawn brydorion cyntefig ond diniwed. Lle'r haenau uwch yn y gymdeithas i fynd ar wyliau pan oedd amgylchiadau ni rhwystro nhw rhag mynd ar y Grand Tour ar gyfandir Ewrop. Ond nawr gyda twf diwydiant yng Nghymru, twf y trefi a phoblogaeth, twf mawr angydffurfiaeth hefyd yn glyfyddol a radicaliaeth wleidyddol. A wedyn wrth i'r anghydfod cymdeithasol mynd ar gynnydd arwyddocaol nawr yn enwedig o'r 1830au ymlaen i ni'n meddwl am terfysgoedd Beca, mudiad y siartwyr ac yn y blaen. Mae'r awdurdodau'n Llundain nawr yn dechrau poeni o ddifri. A dyna'r cefndir i adroddiad addysg 1847. Nawr, mae'n werth bwysleisio bod y llyfrau gleision yn llawn gwybodaeth ddefnyddiol am addysg yng Nghymru ac am fywyd Cymru yn gyffredinol. Ond maen nhw hefyd yn llawn rhagfarnau gwrth Gymraeg a gwrth grefydd anghydffurfiol. 3 Sais oedd y Comisiynydd, 3 Sais uniath Saesneg a 3 Sais o Anglican hefyd. A llawer o'i cynorthwywyr ei artistion yng Nghymru hefyd yn Anglicaniad. Nhw nawr y 3 Comisiynydd oedd yn gyfrifol am yr adroddiadau. Ac ynddyn nhw
fe gafwyd ymosodiadau chwyrn ar y Gymraeg ac ar angydffurfiaeth. Y ddau beth yna, Gymraeg ac angydffurfiaeth, yn ei barn nhw, yn rhwystrau mawr yn erbyn cynnydd materol a moesol y boblogaeth yng Nghymru. Ac fe fwriwyd sen yn arbennig ganddyn nhw ar fwysau menywod Cymru. Wel, fe gododd protest fawr yn erbyn yr adroddiad, fel y gwyddwch yn iawn yn siŵr. A llysenwyr y cyfan yn frad y llyfrau gleision. A roedd Ieuan ar flaen y gad yn y ferniadaeth ar yr adroddiad hwnnw. A gwrthdadlau yn effeithiol iawn yn erbyn ein syniadau y llyfrau gleision. Hynny yn Gymraeg ac yn Saesneg. A un peth mae'n neud yw pentyrru ystadegau i ddadprofi honiadau'r adroddiad. Mae'n dangos yn ystadegol, enghraifft, bod mwy o blant siawns a mwy o droseddu yn erbyn y gyfraith yn yr ardaloedd hynny o Gymru oedd wedi Saesnigo fwyaf. Un o gerddi mwyaf difyr Ieuan yw I faled hanes yr ysbiwyr. Gyhoeddodd yn Almanac Cymru gan Casel yn Llundain ym 1849. A'r reswm i roi detholiad o'r penllion ar y sgrin I chi fyna. A'r reswm iddo Ieuan yn y gerdd yma yw y reswm pam yr anfonwyd y tri ysbiwr yma o Sais I lunio I adroddiad ar addysg Cymru. Oedd am fod Cymru, medde fe yn pennill gyntaf yn yr ail golofn sy'n ar y sgrin I chi fyna, am fod Cymru yn orlawn o gypelau. A hynny yn gyrru yr eglwyswyr, y personiaid yna fe, oes yn hwyrau. Gyrru teulu'r llan fel mae'n galw nhw, oes yn hwyrau. A nod yr adroddiadau yma, yr adroddiad yma, y llyfrau gleision yma, medde fe, neu comisiynwyr yma, fel y gwelwch chi yn yr golofn gyntaf yn y sgrin sydd o'ch blaen chi nawr, bod y tri comisiynydd awdurdodol yma wedi mynd ar frys rhyfeddol, medde fe, I gasglu pob bydreddu cas yn llyfrau glas yn ferthol. A bydd nhw trwy'r wlad yn ceisio bradwyr I roi erchyll anner di deulu'r ymneilltuwyr, ac ambell ymneilltuwr, medde fe, yn troi yn fradwr. Ond fel y gwelwch chi, mae'r holl gywir y gerdd yma yn darlunio'r cyfan yn frwydr rhwng ymneilltuwyr ac Anglicaniaid. A fel y gwelwch chi ar y diwedd, bod nhw wedi cribo'r cyfan nawr I lunio rhyw 3 o lyfrau gleision hyll. Rhaid ym mhob dill yn beion i'r Cymru, yr ymneilltuwyr o Gymru yn arbennig wrth gwrs. Rhaid feddwon o'n holl dadau, byteiniaid bydr o'n mamau. Gyhoeddiant na dim oll ond llwyr farbariad hwyr a bore. Ac yna mae y dro nawr yn y cynffon ar y diwedd yn does. Mae gen I fi un dymuniad, medde Ieuan, mae gen I fi un dymuniad yn diwedd hyn o ganiad, sef gweled Saeson balch I can, mor lan ar Cymru difrad. A fel wedes I, ni'n gweld nawr, y teimladau yma sy'n cael ei fynegu mor angerddol yng ngherdd Ieuan yn arwain maes o law wrth gwrs ar ôl brwydro hir a chwerw at ddatgysylltu'r Eglwys Anglicanaidd yng Nghymru. Y gwrthwyneb hollol wrth gwrs I fwriadau teulu'r llan wrth iddyn nhw bwyso am gael yr adroddiad yma ar addysg ac wrth iddyn nhw bwydo y comisiynnwyr a phob bydreddu cas, medde Ieuan. Wel, un o ganlyniadau yr ymgyrchu yn erbyn ensyniadau y llyfrau gleision ac yn enwedig yn erbyn Merched Cymru a'i moesau oedd sefydlu y Gymraes yn 1850. Cylchran wedi anelin arbennig ar gyfer menywod. A cylchran yna, fel chi'n gweld ar y sgrin, wedi gyhoeddi dan nawdd ar glwyddus Llanofer Gwynedd yn Gwent a Ieuan Gwynedd olygydd arno fe. Roedd cyflwr iechyd Ieuan mor wael yn ystod y cyfnod y bu'n golygu'r Gymraes, fel bu'n rhaid iddo dreulio cyfan heleth o'i amser
yn orweddiog, a'i freichiau yn aml yn rhy wan I ddal llyfr hyd yn oed. Ac yn y cyflwr hwnnw, I cymorth I wraig Rachel yn gwbl anhepgor. Fel I chi'n gweld o'r llun sydd ar y sgrin I chi fyna, yw darlun ola y dynwyd o Ieuan, a fe roedd derfenthyg yr Ieuan yn 1904. Ac wrth ychwelyd, fe sylwyd bod yna rhyw smotyn crwn ar ysgwydd chwith. Ac oedd y bobl yn meddwl, bobl wedi cael benthyg y llun, yn meddwl mae diferyn o law oedd wedi disgyn ar y darlun a dechrau sychu y smotyn yna a chadach poced. Ond beth daeth i'r golwg felly, oedd llaw, sef llaw Rachel, gwraig Ieuan. Hynny yw, roedd hi'n gorfod I cynnal yn I wendid wrth i'r llun gael I dynnu a beth yn cael I peintio allan o'r llun na wedyn ar y diwedd. A mae Ieuan yn llunio yn cerdd deimladwy iawn I Rachel I wraig yn mis Tachwedd 1850 sy'n cael ei gyhoeddi wedyn yn y Gymraes, yn datgan I ddyled fawr iddi am ei gofal cyson dros dy fe a'i chariad y berthol. A'r gerdd yma hefyd, union gignoeth difrifoldeb cyflwr iechyd Ieuan. Yn yr ail bennill lle mae'n sôn am I wely yn wely gwaed a ffrydiau coch I galon yn drochion wrth draed Rachel felly. A sôn am ei gystydd trwm yma I Ieuan, wrth gwrs, yn ei gerdd enwoca, y gerdd sydd wedi para hyd heddi mewn gwirionedd, sef I emyn maint yw chwerw boen y byd. Yn cael ein cyneuon ffydd yn parhau gael ei ganu heddiw. Ond emyn y diwaluniwyd nid yn ei gystydd ola, ond yn 1841 pan oedd yn 11 mlwydd oed, a hynny'n pwysleisio mewn gwirionedd pa mor wan fi iechyd Ieuan o ran, ar hyd y blynyddoedd mewn gwirionedd. Ond y sôn yn yr emyn yma am chwerw boen, gymgystydd trwm, a dyfnder cur ac yn y blaen. Nodyn o hyder a gobeith sydd mewn gwirionedd yn rhedeg trwy'r emyn yma. Hyder a gobeith Ieuan, I obeith ei hyder yng Nghrist, yr un sy'n cael ei enwi ganddo fe ym mhob pennill, yn ail linell pob pennill, I roi fy mryd ar Iesu, mor dyner ydyw'r Iesu, wrth roi fy mhwys ar Iesu, caflaeth a gwyn gan Iesu, gwyw gysur gaf gan Iesu, y darlun ma sy'n cael ei adeiladu o'r Crist. A'r hyder a'r gobeith fe nawr, yn y byd hwn ac I dragwyddoldeb, yn yr Iesu hwn, sydd yn rhedeg trwy yr emyn yma, yn dechrau trwy sôn am y chwerw boen. Wel, fi farw Ieuan yn 2 East Terrace oedd rhif y tŷ pan fi farw yn fy newidiwyd y rhif I rhif 3 yn nes ymlaen. Yng nghanol Caerdydd, ar yr hyn sy'n nawr yn rhan o faes parcio rapots. Ddim ymhell iawn o hyn safle Ebenezer, wrth gwrs. Yr eglwys annibynnol y bu Ieuan yn aelod yn ar ddiwedd I fywyd. A'r eglwys, wrth gwrs, lle bu 2 o feibion a Tudur Jones yn Gweinidogion yn ei tro. Wel, erbyn heddi, mae heol ydan yn arwain I lawr o heol y Frenhines I gyfeiriad maes parcio rapot. Yng nghyfnod Ieuan, roedd cangen o gamlas Morgannwg yn rhedeg I lawr lle mae'r hewl lydan honno erbyn heddi. A phan geiwyd dros y gamlas yn syth ar ôl neu'n fuan ar ôl yr ail ryfel byd, a chreu yr heol newydd lydan yma, fe roddwyd yr enw Churchill Way ar yr hewl yna. Naturiol mewn gwirionedd o feddwl bod e'n syth ar ôl yr ail ryfel byd. Ond fe fu sawl un dros y blynyddoedd yn dadlau mae enw llawer mwy priodol ar yr hewl yna fyddai ffordd Ieuan Gwynedd. Nawr, ar hyn o bryd, mae Cyngor Caerdydd wrthi'n datblygu'r ardal honno ac yn chwalu rhan o Churchill Way yn ei ffurf bresennol mwyn ail-agor ran o'r gamlas yng nghanol yr hewl. Ac oni fyddai'n braf weld Cyngor Caerdydd yn manteisio yn awr ar y datblygiadau yma ac ar y cyfle yma
i goffau enw Ieuan Gwynedd o'r diwedd yn yr Hanynna o Gaerdydd. Arwr Cenedl sy'n fwy na theilwng o gael ei goffau yn ein prifddinas. Diolch yn fawr am wrando.